Come on, go on. Epa. You dey mad. Ogun dey kill you. Because your brother dey travel. Ẹ wẹ na mu ẹko ne ọ tie container, abi? Epa. Ae yo. Wọ load container ni. Epa. Shh, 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 shh. Dey mad. The goods no run. The pampers no, a red wine. Arowa. Arowa, Arowa. Brother. Ọbokhian. Prophet. Brother, ọbokhian. Wọ́n yẹ. Kọbọdọ yẹ ẹse. Okay, ẹ ma ta gele nọ. Lọ bẹ te wẹ load container. I ma load container, iran wa. Prophet. Because Akpasoro ye ebo de nu khian biẹ. Eni ya le kẹdẹ ra de wẹ ma mẹ. Ẹ ki call mwẹ, u kẹ wẹ ebo rre na wẹ ya le evba nẹ ban de do miẹn o. Ẹ na rre na. De ma na gie emwa na ma wẹ. Eko na do a tie Bible. Erriọ ọ tie ye. Da nọ load container na. Ebo ọkpa nọ. Ye o. Ọ rre owa. Tie mẹ. Brother, tota ni tie. Ẹ worry. Tota. Ẹ worry, tie mẹ. Ẹ worry. Honey. Ẹ worry. Honey. Iye, ẹ ga na wa ya biẹ because mẹ rre evba. Wa ẹ ga na wa ya biẹ wẹ, Doctor Kpasubi rre evba. Mẹ. Epa dọmọ. Epa dọmọ, yẹ ẹse. Kojo. Epa bokhian. Kojo. Bokhian. Iwo ya. Ah. Wọ load container. Epa mẹ nọ. Mẹ te sẹ owa ije wẹ, u ma rre na wa rre nẹ I do mu igho yọ uhunmwu. Okpia khin. Dọmọ sir. Kojo. Dọmọ. Kojo. Dọmọ sir. Kojo. Mẹ nọ sir. Wọ load ẹ. Dọmọ sir. Because ọtiẹn nọ diọn rhie ẹvbo ebe ma load ẹ container. Ẹ di mu na wẹ winna. Epa, I wẹ winna, sir. Ẹ wẹ winna. Ẹ wo choir. Ẹ wẹ choir master. Leader or master. Okpia. Dọmọ sir. Okpia. Dọmọ sir, dọmọ. Ama gua. Epa, you dey mad. Ogun dey kill you. Because your brother dey travel. Ẹ wẹ na mu ẹko ne ọ tie container, abi? Epa. Ae yo. Wọ load container ni. Epa. Shh, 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 shh. Dey mad. The goods no run well. The pampers no, a red wine. Ẹ container ọmọ nọ. Shut. Agbagba. Ya dẹgbe bia be yọ o, ekwa rọ ni dollar jọ. Ẹ wọ choir. Mo choir master. Choir master. Loveth. Brother. Emwa na wẹ na do a tie Bible. Eh? So wa khian biẹ because a brother lẹ ebo. Unu wa din. Unu wa mu nẹ. Vbene uwẹ te decent sẹ. Loveth. Mẹ te a ghẹ ki, ẹ Osakan. Loveth. Brother. Loveth. Brother. Epa, mẹ te mi ye nẹ. Okay, 1 1, na 2 2, baby. So, eyi agbo ya, eyi wẹ nọ, eyi mẹ nọ. Unu wa yo, no do ma ye Bible. I dey church, I dey church. Now, e container, ẹ ghi mu kodo rre. Mẹ a gha offload, wa ye offload. Ye kpe wa ya biẹ. Epa, ọ ghe zọ a tota ye. Ẹ mẹ ma kue na. Congratulations, my brother. Congratulations. Ṣé wọ la wọ bọ ni? Ọ ya biẹ. Because of Kpasubi lẹ baba, wa khian na, wa do khian na khian biẹ o. Wa do. Epa. Ẹ wọ no, wa do khian khian biẹ because of Kpasubi dey there for there. Kpasubi ya, Kpasubi. Wait, wait, landlord wẹ mẹ, landlord wọ sa. Loveth. Brother. Ebo na wẹ mu container na load. Vbene ọ tẹn mwẹ decent sẹ, de ne u load yọ, wa load ẹre, dobọ ne u la load ẹre. Epa. Wa rhie, wa rhie ye ọmọ ọta na, I wa kpa. Epa, ima gha, iran rhie owa nẹ do gha wẹ vbene a si wan ẹre. De ne u tama wẹ okhuo lẹ? Epa, dọmọ, epa, lahọ. Wẹ, epa, lahọ. How you tell? Epa, mistake nọ. Wa ya load ọtẹn mwẹ hẹ? Epa. Ihe ne imẹ mu de vbe ẹgbo, mẹ rẹn vbene I ya load hẹ. How you take load, my sister? I tell your head now. Epa, imẹ ye. Gbẹdẹ rẹ a? Then o ma ṣe dẹ, u load, u load. Epa. Double tragedy. Wẹ na load ọtẹn mwẹ, u da na load ẹre iyeke. U na load ọtẹn mwẹ vbene ọ decent sẹ. Vbene ọ decent sẹ, ọ na ye ni church, ọ na ye ni Jesu, na ya load container. U ma pay duty. U ma pay custom, u ma pay federal government. Ẹ vbe wọ ya load ẹre. Now, I ghe custom, I ghe federal government, Ighe truck, u mu egbe o. Wait for me. Wait for me o. Wait for me o. You hold Bible, me hold Ogun. Wait for me. Ẹghẹ ne iran ya yore, you go know say Akpasubi one of 10 junction, Ọdẹgbẹrẹ. Epa. So wait for me. Epa. Loveth. Brother. Wẹ ne ọ ziengbe ne ọ load wẹ container, u na wa ziengbe. Wait o, make you just wait. Egusi ne ọ rre uwu evba, Edumọle dia de yọ. Iye ọma na dia. You dey mad. You dey mad. Evba bọ la pastor wa gbe. Ọ ma bẹrẹ. Ọ ma preach ka ẹ. Wait o. Wait o. If I wan offload, then una go offload. Kai, because Akpasubi no go travel. Oh, ẹvbo ebo si emwi lọghọ. Hi! Ẹghẹ mẹ na rre 10 junction. Can you load my sister? Ẹto, wẹ vbene emwi ya ye na, wait. Tama ẹn vbene ọ ye hẹ. Make una wait. Epa. Ogun go kill una. Epa. Ogun go kill una. Akate go comot. Ọtẹn na gbe iran ya wẹ. Akate alahin. That church, ẹdẹ Sunday, Isamẹ Amuye bucket, I dey forget. So you load my sister back and front. Erriọ ọtẹn na, erriọ ọtẹn na dia. Erriọ ọtẹn na ẹzẹ yọ re. Hold your Bible, me go hold Ogun. People dey come from 10 junction. Just wait. Wait. Hold your pastor, hold your choir master, hold your deacon. People dey come from 10 junction. Wait. Wait, wait. Erriọ ọtẹn na sẹ a, e nọ. Ọtẹn na bu mẹ adọ, ọ na do a lele mwẹ gbinna owa. Sẹ a, e nọ ghẹ ni ho nọ wa e ọ ye. E ho choir master, e do a gbe owa. Erriọ wẹ ọ nọ. I just, I wa respect Osanobua kẹkan. A gha miẹn oghọghọ, a i miẹn tighe ọghọ. Yes, you know. Akpa! One. Wait, Doctor Akpasubi. Doctor Akpasubi. Ọkpawa. Mẹ i gu wẹ gha mẹ kẹ. Okay. I na wẹ, vbene uwẹ gbolighi sẹ vbe ẹto vbe emwa, wa i gbolighi u miẹn igho, ne ọ wẹ irẹn na sẹ wẹ ebo u ma miẹn igho a? Ọ wa vẹn. Irẹn wa mẹ kẹ nian. Ọnii ọ si ẹre ne a na miẹn wẹ ọ khẹke na mwẹ ọsiesi. Igho gue. Uwa ya miẹn ẹfe kue. Ah, ẹvbo ebo ni yo na, ọ wa vẹn. Igbolighi sẹrriọ, ititi sẹrriọ. E president ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ na do gualọ mwẹ miẹn, ọ na ji mwẹ ro. E president, ọ ya wo otọ ẹre. Ebo vbe ni khin nian, ọ na ọghe ebo nọ. Mẹ ebo mwẹ president. Mẹ te wọ ghi ma rre a rrie odọ vbe a lele uwẹ vbe ọzọ. E president ni na ji mwẹ ro. Uwẹ ta na yi. Ọ te wẹ ne irẹn mu governor mẹ vbe ẹvbo ọkpa, state ọkpa, I na wẹ o, vbe do da mẹ. Idie do gu ọba dọlẹ do yi. Wẹ u. Ẹ o. Ẹ ma wẹ ọna do rhie imẹ, wẹ ne ọ ye mẹ te rhie imẹ ke igue a die do. Wẹ ru irẹn ta. Ọ wẹ irẹn ke Osa, irẹn ke Joshua ka hẹn mwẹ. Mẹ ne wa vbe a die ẹvbo ebo. Ọ sẹ ọ na rhie doctor, ọ na rhie ba mwẹ eni. Ọ wẹ irẹn ke Osa. Ọ wẹ irẹn ke Osa. Akpa. Ọnii rhie ma wẹ Ẹdo na wa vbe titi vbe ẹvbo ebo vbe odọ. Mẹ ọ ya titi sẹrriọ. Ugbẹn vbe a i gualọ tota eke ne Akpasubi ke dee, a na do miẹn wẹ Ẹdo nọ. E president ni Obama tie ẹre, nọ, president vbe Europe ya fẹ. Ọ na wẹ irẹn ka hẹn mwẹ mwẹ. Irẹn mwẹ mwẹ, irẹn ke Osa. Wo Akpasubi da kha, ọ na gbe doctor ba ẹre. A na gbọn ba ẹre. Akpa one. One. Do wẹ governor, ọ na fi gue otọ na wẹ, ẹ o. Ya ya gba ọghẹ do. Ya gbe ọba dọlẹ do yi. Ọ yi mẹ a dee na. Zẹ vbe ọse ne u khin, mẹ vbe hẹn wẹ, u gha la ẹvbo na, u must to je mwẹ rre. Ọ sẹ na ye wẹ rre. Emọ te ha rre odẹ ọwẹ dia. Eha! Eha. Hey! Idunmwu ye ẹre ghi fo. Ẹkpẹ ma mu otọ. Eha. Orhu eha de ta ya na yi. Orhu eha igbe ne a da da khian. Mẹ ma te rhie tama wẹ. Mẹ wa gua uwẹ. Ọtẹn mwẹ wẹ sẹ. Miẹn obọ, miẹn obọ, obọ eva wa fian nuẹn. Wa tọ. Obọ eva a fian nuẹn. Wa ye viẹ dada ro ise o. Ka lu eha na nẹ. Ka lu eha. Ka lu eha na nẹ. Obẹbi wẹ ma yọn, igho gbe mwẹ. Igho gbe mwẹ. Ma do, wa kọ le mẹ ri otẹ, ka tama wẹ si. Wa ri otẹ. Wa le mẹ ye otẹ. Ẹ otẹ. Wẹ fakpa. Ni mẹ ghi rrie. Avbe miẹn vbe fẹrẹ ibo a. Wẹ a rrie owa nẹ. Ota, mẹ i do miẹn uwẹ. Wa de si wẹ ọkpa ba egbe. Ọse mwẹ. Ọ ma. Akobọ na gbe, egbe obọ nọkpa, erriọ ya wẹ, ọ ghi igho nọ, wẹ Sonia. Wẹ Sonia. Akpasubi. Ọmọ nọ dekun imẹ. Ẹ to le vbe ko. Ẹghẹ ne imẹ mu vbiẹ. Emwa ni rhie iduẹn ke iyeke ya na lẹ wa, iran na wẹ te ọ ya rrie azigho. Ekene ni mẹ wa fian vbe ko. Wa ma ye ma yọn. Ya, ye me, my brother. Is Honey, you don't look happy. What's wrong? I worry egbe uwa. Ẹmwẹ ne uwa push mwẹ sẹ, I ma sure ya start. When uwa ye caterpillar si me, I don't think we have, there is a problem. Problem? Eko, agent mwẹ call mwẹ ban wẹẹ, container mwẹ sẹtin ke Eko a die do. That my container rre wharf, we tabo container rre wharf. Yes, yes. So, Brazilian hẹ evba vbe moto ne ọ do wẹ ọghe dian, wẹ government wa ghẹ, iran wẹ awa wa less than 50,000 by. So, with that 50,000 now, wẹ vbe igho ya fẹ ne ọ gue mwẹ. Akpasobi lo ye business. So, 50,000 is the problem. Brazilian ẹre 50K. Ẹ o, ihe sẹtin tutu ma na ni Brazilian hair mwẹ, ne wa waste ye evba ni. Okay. Ihe sẹtin tutu o, my Brazilian hair. No na, awa, it's not done. Okay. 50,000 is the problem. A whole 50,000 naira. Ta! Only 50,000. Ya gbọn ni hẹn. Ọni, ẹgbẹ ya kọtọ. Ọ ma ye Brazilian hair ma ọ ye container ni. Ọni, ẹgbẹ ya kọtọ. Igho ni, ma rhie nọ. Brother. Of course. Serious? Wa rhie nẹ? Yes. A problem ye rre o. Ẹ nọ kpẹgbe, agent wẹ nọ kpẹgbe, kevbe ọ na fi ya khuẹ, ọ late. Ya khuẹ kẹ wa late. Any problem wrong. Ya khuẹ. What's the problem? 50,000. Ọni, ọma. Akhuẹ ma rhie ne igho kuẹ. Eh? Akhuẹ, akhuẹ. You mean it? Of course. The return of Akpasubi. Akpasubi no go. Ẹdo a rẹn wẹ yes. Ẹvbo ebo ya mẹ mu a dee full container. Yọ kpa rẹ. No, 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 upper direct. Upper direct. Akpasubi no go. Mu yẹ wẹ na plantation wẹ wa. Osanobua. They say ne ọ wa mobọ push mẹ a die Nigeria. Huh? A wa gele gbọn ni mẹ. Ebo na wẹ to Lagos, Nigeria. Ọ ma ke mẹ san for a plane. Ai! I na wa tota gẹgẹgẹgẹgẹ. I na kpeti mẹ na wọn vbe, imẹ na Nigeria mẹ dee. I ma guan, I ma san fua. Ọ gha ro mwẹ ne ọ mẹ i san fua plane. Mẹ gbe ya de yi dian. Ai! Ne wa la moto ya vbe na die Ẹdo. Do a bolo ya re vbe ọkpan. Okpia na okhuo nọ. Vbene ọ bọ vbene I ya die Nigeria na, a wa ru egban ne uwa. Da, ne ọ ma sẹ ọghe aro imẹ na khin. Hotel bill ma ya. Ighẹ gie ke ikhuo na nọ, vbe rhie igho mẹ kirikiri. Hàn? Ọ kẹkẹ rẹn ban ne iran do ẹghẹ ọghe big ighẹ deportee ẹre ke. Hàn? Okue container nọ rre. Ẹdẹ ne ọ gha wẹ nian, I ma rre ne ọ ni khian ye. Osanobua gie. Adi. Mẹ nọ Uvbi. Uvbi? Eh. Okay, la owa, la owa, be careful. Yes, ẹhẹn. So, I gualọ egbe ọnọ na. No, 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 ẹ tama vberriọ. Emwi lo mi. Yes. Yeah, don't try that go vberriọ ni. Uwẹ ni uwẹ boost millions ọre uwẹ container ni ra zẹ keghe ni. Iran gha kie container ni. Sọla gun ẹgbẹ guan. Uwẹ ghi yọ rhie Ẹdo nọ. Irọnmwa nọ wẹ yu ẹvbo ọpa. U miẹn wa ye uhunmwu wa, ọ lele ba uwu uwa ni. Because of 50,000, u sẹtin khama mwẹ wẹ, iran khian kie container. Don't try. Don't try. 10,000 pieces. Ẹ ọrọ vbe ne u ma hẹ. 10,000 pieces. Ọkpa de fua vbọ, u khian ye na. Wẹ wa Akpasubi, full load ẹ i mu vbe ẹvbo ebo. Full load ẹvbo ebo ẹ i mu. Are you talking? You dey my dear. Shola, yes. Dey no, 50,000. I khian miẹn rre yua o, vbe iran fi ẹre. Ọ bọ gbe ise container ni a ni government, I gha rrie obodẹ egbe ya make a name because igho mwẹ rre odọ ẹre. Ọ ya gbuẹ vbe Nigeria. A wẹ 50,000 kan, wẹ a gu mwẹ guan anyhow, iran ke. Shola, gie emwi ne I ya fẹ gba, yes, I khian face business ne ọ sẹ wẹ ni, ya tie ruẹ ban. Shut up, ẹ gu mwẹ guan ba 50. Akpasubi ye dia. Mẹ, ya tie ruẹ wẹ egbe. Mẹ yọ ẹtẹ. Yọ ẹtẹ. Koyo. Baby. Ẹ yọ agent na ya vbe do ẹke ghẹ. Oh, ọ ni sẹ la wo wo. Ọma. Can you imagine? Ba mwẹ 50,000. That is my set is a wey na gbẹn check. Ebo ni igho na wan kẹkan vberriọ. Vbe wẹ tobọ ye bank. Igho mwẹ ọ biẹlẹ kua vbe odọ, my dear. Ba mwẹ 50,000. Shola, wa gu mwẹ guan vberriọ ni. Iran kie. Wa miẹn container ni, a kie te uwẹ khian kuọ. Ọmwa kpẹdọ nọ mu egbe lodi vberriọ a die do. No, because ya khian kie container ni, ọ khẹke na vbe soja ya mudia rẹn. Ọnise, ah. Baby, nene 50,000 ma vbe ma khian rhie ni. Rhie ẹre nẹ na hẹn. Eh? Yes. Ọ wẹ kpo ni. Iji. Ẹ ma ta. Hey. Baby, I'm going to surprise you. E container na ki hẹ ni tọ. Ọ wẹ lọlọ, ya họn nọ gan. Osanobua. Akpasubi ye mi. Baby, la wo, ire ghe, ya ghe mi o. Ọsẹ mu da kẹ mẹ dẹ. U ki bẹlẹ kpo kọ wọ. Ewo. Ọ wẹ so, ohanmwẹ te a yin mwẹ họ. Hey! Osanobua, ẹgie o na vẹ. Ẹ ghẹ biẹ ke ikhuo na nia, I te wa rhie mwẹ fo. Ọ ma, wa i te ẹghẹ ọvbo bi khin, deport khin. Obọ a vbe do uwa. Odaro ma rẹn ne ọ mu imẹ rre. So ma ya fẹ ke uwa ke ya fẹ suspect ma ya khian. Ha. De do a rhie evbare wẹ.